Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông grăp ƀlĕ. Yua anŭn hơnai mơi ƀuh lu kơ met wa ană tring plơi pla ta tui ih thâo kơ anai. Gah anih djăp tring mă mơ̆ng Pơtŭk, mă mơ̆ng Phú Yên truh pơ Krông Pa, Gia Lai, Kon Tum. Hơnai kơ tơlơi rŭng huĭ mă. Sa, dua kơ tơlơi lŏn ala ñu lĕ bruă arăng, arăng bruă ta, ta. Hiư̆m pă tơlơi Yuan ñu pơhiăp anŭn mơ̆ng đai a čô tơ yôm mơ̆ ñu đặt lý do hai mơ̆, ñu yua công thức anŭn tơlơi ñu yua khi Tây Nguyên không còn là nhà. Hiư̆m pă tơ ih ƀu giải thích kơ tơlơi anŭn, kơ ană ƀôn sang ta. Tơlơi snăn tơlơi anai kâo ƀu thâo mơ̆. Khi Tây Nguyên không phải là nhà. Không còn nhà, không còn là nhà, ñu yua. Không còn là nhà hay là không phải là nhà. Tơdah tui sang lĕ tơlơi đe lĕ tơdah lŏn ala drơi mơ̆ djŏ sang drơi lŏ anŭn drơi jing mơnuih rin, mơnuih rit. Nhưng mà anŭn anai msĕ si hmei jing pô rŭng jing. Abih bang mơnuih rŭng jing. Jing anŭn jing đaŏ kơ hơi anŭn yơh. Tơlơi đaŏ hơi anŭn msĕ ñu lĕ anŭn tơdah hlăm Tây Nguyên. Tây Nguyên anŭn ƀu djŏ sang drơi ôh. Jing sang drơi ôh, jing msĕ si sang arăng yơh. Drơi si sa čô ƀing rin ƀun yơh. Ƀing rin anŭn tức là rin amĭ rin ama. Ƀu mơ̆ anŏ amĭ ama lŏ anŏ ñu lŏ ôh. Snăn anai hĭn drơi ƀuh mơ̆ng thŭn 1975 dih anăk Đêga drơi đuaĭ. Tơ yua phŭn dô anŭn ñu pia anŭn. Tơlơi ảnh hưởng kơ blah ngă, tơlơi kơnuk kơna cộng sản blah ngă, đuaĭ djai. Đuaĭ nao ti đa Phần Lan, đa Mi, đa Canada. Đa anai dih. Lĕ truh kơ thŭn lĕ ngă lĕ anai. Mơ̆ng thŭn 2001. Truh kơ anai, ăt anăk Đêga đuaĭ mơ̆n. Kơ đuaĭ. Đuaĭ kơ yua anŭn čang pĕ bảo toàn cuộc sống. Yuan pia. Sĭt ngă dŏ tơ anŭn ƀu dưi mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ mơ̆. Kơnuk kơna ñu tìm bằng mọi cách. Ñu čang triệt để anăk Đêga drơi. Sĭt ñu lĕ ta lĕ. Ñu pia anŭn đối tượng đầu tiên anŭn. Mơdah. Ñu lĕ, sĭt ñu lĕ đối tượng lĕ ñu lĕ anŭn, ñu pia anŭn đồng phạm hay là tội phạm. Ñu čang lĕ. Tui ngă ta lĕ, ñu lĕ anăk Đêga ta mơ̆ng ta đaŏ anŭn yơh. Ñu mă tơlơi đaŏ, ñu mă tơlơi soh. Ƀiădah anai truh anai dih, mă tơlơi soh dih truh kơ tơlơi blah ngă kơ thŭn 2003 kơ hrơi 11 blan 6 dih anŭn. Anŭn anai kơ čih mơ̆. Ƀiădah ñu duah bằng mọi cách, ñu duah bằng lý do, duah bằng mâo tơlơi ñu čang mă sa čô mơnuih. Ñu lu tơlơi ñu pia anŭn. Mưu kế. Ñu pia mưu kế, tương kế, mưu kế. Msĕ si anai ƀuh mơ̆n. Msĕ si ñu mă drơi ƀuh anŭn quay wĭt anŭn tŭt lŏn lŏ kơ tơlơi krĕč ƀôn djă. Laih anŭn anai blang mơdah ih ƀuh. Sĭt ñu ngă. Ñu lĕ ƀing lợi dụng tôn giáo, lợi dụng nhân quyền. Anŭn, lợi dụng. Tăn drơi ƀuh. Drơi dŏ tơ anŭn sĭt ñu jing. Drơi kơnơ̆ng djai đôč. Anŭn drơi phải đuaĭ pĕ dŏ mơkăn. Drơi nao djŏ kơ tơlơi Khua Yang Yêsu biă mă. Khua Yang Yêsu anai ñu kiăng hrơi ti anŏ ñu pia ti Betlehem. Sĭt ngă mơ̆ hing pơtao Hêrôd čang tơ̆ mă ñu sĭt ngă. Ñu ăt lĕ đuaĭ mơ̆ ti Ai Cập mơ̆. Mơ̆ng djai pơtao Hêrôd mơ̆ ñu kơ pia wĭt. Ñu wĭt djŏ wĭt tơ anŭn wĭt tơ mơkăn mơ̆. Kơ yang Yuan pia kơ yang tị nạn mơ̆. Snăn yơh, čang mâo lŏn ala drơi, čang bảo toàn lŏn ala drơi. Čang bảo toàn săm lĕ drơi, drơi kơnơ̆ng đuaĭ đôč. Tơdah drơi ƀu kơdơ̆ng ƀu dưi ôh. Sĭt Yuan mă trứng gà chọi đá ƀu dưi ôh yơh. Snăn tơlơi kơ anăk Đêga drơi anŏ tơlơi lĕ anai anŭn. Bruă arăng, bruă arăng, bruă ta, bruă ta. Djŏ snăn. Ih čang lĕ mă tỉnh Tây Nguyên anŭn anăk Đêga djŏ hrĕ sa ai. Hlăm anŭn, drơi ƀuh. Hlăm Yuan ñu lĕ 54 djuai ana, ƀiădah sa Yuan, sa djuai ana đôč. Ñu djuai ana lu. Pơ drơi anŭn jing 53. Ƀiădah arăng mơ̆ yap 53 anai, kơnơ̆ng sĭt si năm tỉnh Tây Nguyên, kơnơ̆ng lĕ 35 djuai ana đôč. Snăn sĭt ngă, tơlơi čang brơi mơ̆ luč ôh, ñu pia hlăm lŏn ala drơi Tây Nguyên drơi. Sĭt ñu đặt một câu hỏi ñu lĕ. Nếu Tây Nguyên không phải là nhà. Sĭt ngă, drơi phải nỗ lực mà đấu tranh. Đấu tranh bằng cách nào? Hlơi pô đấu tranh, thâo đấu tranh lĕ anai, đấu tranh lĕ anai, thâo pô đấu tranh lĕ anai dih. Msĕ si, hlơi pô mơ̆ đấu tranh ôh, mơ̆ nao tham gia ôh, ñu cống hiến. Msĕ si bằng từ thiện, bằng prăk biă. Hlơi pô mâo thời gian, hlơi ñu mâo thời gian, msĕ si nao tham gia biểu tình. Msĕ si brơi dih, drơi ƀuh, drơi ƀuh. Snăn. Anŭn mơ̆ tơ ayŏng adơi tơ ala čar Việt Nam dih kơ ƀuh, mơi ƀuh, tơ tơlơi ih mâo sŏng ôh kơnuk anai ñu arăng hruă kơtang. Kơnơ̆ng ih cung cấp thông tin bằng bí mật. Anai hĭn ñu pia anŭn đa bằng WhatsApp, đa bằng Telegram, đa lĕ dŏ lu công thức dih. Brơi cung cấp thông tin kơ mơi pô. Lĕ mơi hưn dah hlăm brơi djŏp anih thâo. Laih anŭn lĕ mơi gửi mơ̆ mơit mơ̆. Lĕ pô mă bruă tơ hlăm čar Mi mơi đáng tin cậy. Snăn čih čang bruă anŭn arăng đấu tranh. Drơi kơnơ̆ng bí mật, ñu pia hoạt động bí mật lĕ cung cấp thông tin. Anai hĭn msĕ si drơi ƀuh sa kênh, ñu pia Việt Vision. Việt Vision. Việt Vision. Ñu anŭn chống đối phung kơnuk kơna ta, anăk Đêga ta số một. Sĭt ñu lĕ anăk Đêga tự xưng. ih pơmĭn tự xưng. Ñu lĕ ta phản động. Ñu lĕ ta anŭn chia rẽ. Hlơi pô chia rẽ ƀuh. Ñu pô chia rẽ. Ñu kơtăt nao ti lŏn ala drei hlăm Tây Nguyên. Ñu blah wang. Djai anăk Đêga drei. Laih ñu mă anăk Đêga drei. Ih nŭk kơ anai ta ƀuh mơ̆, dŭt ai dlê. Ñu mă, ñu čăp ti kơ̆ng kơm tăm. Hlơi pô tŭ săp ñu, ôh mơ̆ săp ñu. Ñu čăm, ñu tur, mă thŏng tur, tur klik, tur kleng. Kơđeh, prơi ră măč. Mô xe anai ñu lĕ. Ñu pia, Yuan pia anŭn, si Yuan pia anŭn. Yuan pia anŭn, kơ rơbit mah anŭn, kơtư ñu, jung kơtư ñu pia anŭn. Ñu mô xe ñu blak. Ñu djŏ mô xe ôh, tơlơi anai ñu pia anŭn. Thê lŏ, tơlơi Yuan ñu pia. Snăn drei ƀuh, ñu ngă rất là dã man. Pơnik ñu, ñu čang ta ñu, ñu pia anŭn, tra tấn nhục hình mơ̆ rồi anŭn. Ñu čang ñu pia anŭn, tuyệt chủng yơh. Ƀiădah si ngă, Aê Diê mâo brơi ôh. Mâo cho phép ôh. Anŭn yơh drei ƀuh yơh. Anai hĭn ñu ih bằng kinh tế, bằng ñu pia anŭn, bằng mọi cách, bằng ký lý lẽ ñu djai anŭn. Ñu tŏh ia ƀă brŭ, sĕ ƀuôn ia mtă anai. Laih ñu mă anăk Đêga drei anai hưn tơlơi mrâo mrang jăk. Huĭ drei mâo tơlơi sa ai rơbit. Ñu thâo yơh. Ñu huĭ anăk Đêga drei đaŏ, laih tơlơi kơbiă lŏ hơdip msĕ si Yuan pia anŭn ñu mâo pă mta. Thứ nhất là Giáng sinh. Sau khi Giáng sinh ñu thương khó, sau khi thương khó là phục sinh. Ñu huĭ drei phục sinh djai laih hơdip lŏ. Snăn ñu huĭ anai hĭn, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Anŭn yơh mơi čang blŭ dlê, dŏ ayŏng adơi mơi, čang brơi jih jang ayŏng adơi drei ti ala čar Việt Nam dih. Drei sa ai hrăm bit. Ih mâo dưi ôh, yah, yah, tơ Yuan pia anai, Đê pia anai. Laih tŏk năng ta, laih hưn ta. Kâo pô mă bruă anai pô mă bruă, ih bí mật. Kĭt, ih đêm čep Yuan gửi, mơ̆ ta ih kơ mơi thông tin. Anai hĭn rất là quan trọng, tơnap anai ngày 28 arăng srăng nao sô DC sơ lơ. Mơi čang ih kơ mơi čang tin tức, tŭm čô djai. Ih lŏ, tŭm ih ƀuh mơi mơ̆ng thŭn 2001, tŭm čô hơdip, tŭm čô krư̆, djai, pơthâo anŏ ñu djai, bruă ñu krư̆, laih anŭn, ih nŭk anai arăng mă. Theo thông tin arăng mă anŭn msĕ si drei ƀuh anŭn, ñu công bố hlăm video čang arăng là 40 tay súng. Anai si ngă ñu mă truh čô, pih truh čô lĕ. Ka tĭng ôh, yap ôh, phung djai, ñu mdăp. Laih phung ñu mă, ñu ƀu khĭn đaŏ ôh. Tui si ñu djai ñu lĕ dŭm, păn tơpăn čô ñu hă? Tơpăn čô đôč. Tơpăn čô đôč. Hlăm anŭn mâo Yuan Thương dua, lĕ mâo cán bộ xã đa. Ƀiădah, theo thông tin mơi thâo anŭn, ñu djai mă ai yơh. Ñu sŏng ñu đa dlê ôh, huĭ anŭn ñu pia anŭn, lŏn čar ñu, huĭ Yuan ñu rŭng. Snăn đôč. Anŭn ƀing drei anŭn, Yuan ñu khôn lắm. Msĕ kâo laĭ tơlơi kơ arăng mơ̆ mă tlâo čô anai. Anăk Đêga drei mơ̆n ñu dŏ kơdŏp ih sŭp. Ñu hưn dlê tơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Yuan ñu ôh, Yuan ñu mdăp gơ̆p ñu. Ñu bao che gơ̆p ñu. Ñu che đậy gơ̆p ñu, ñu pia. Ñu hoàn toàn bảo vệ gơ̆p ñu. Djŏ anăk Đêga. Anŭn mông anai anŭn. Kơnuk kơna plư ih. Ñu lĕ čih čang, ih ngă wĕ, hưn dah wĕ, lĕ mơi srăng ru ih. Ih kơnơ̆ng ñu ƀơ̆ng mă, arăng pia anŭn asâo kĕ, hlô mơnơ̆ng, ƀơ̆ng anŭn klang. Ƀơ̆ng klang đôč. Ƀơ̆ng ih bah ñu đôč, ñu dŏ ƀơ, anŭn ƀơ anŏ ih ăt. Msĕ si ƀuh ih sun, mă hă, ñu lĕ ƀôn ƀâo, dŏ mơnê lĕ, mơnê ƀôn keng, ƀôn anŭn dih ñu dŏ. Tơ sŏng mă hă anŭn. Năm 2001, arăng ur triu laih anŭn, truh năm 2002, ñu anŭn đih, ƀơi lŏn ñu sang met kơ anŭn. Mơi lĕ met hă, Jrai lĕ nŏng. Ñu đih yơh, đih ƀơi lŏn ñu kăt kĕ. Mơ̆ anak ñu ƀơi sang. Arăng dŏ ƀơi văn phòng, arăng dŏ ƀơi anŏ xưởng, ƀơi máy lạnh, ƀơi mă. Anŭn anăk Đêga drei mlŭk pơbrô biă, mlŭk mơ̆n tŭ, mơ̆n pơbrô biă, đăm mlŭk kơ hăng đei. Mông hnal tuč laih. Mông anai mơ̆ mâo kơ van ôh. Mông anai msĕ si drei phải đấu tranh, čang giành mă lŏn ala drei. Anŭn yơh. Snăn. Tui si ih si. Tui anŭn mĕt wa ih hmư̆ laih kơ tui anai anai ruă rơwe kơ tơlơi ta ană ƀôn sang ƀu kơjăp kơ ană ƀôn sang ta thâo mưn. Yua anŭn tơlơi anai lĕ lu ayŏng adơi ta tơña kơ ruă rơwe, kơ tơlơi bình luận tơlơi Nguyễn Văn Đài hlâo. Tơlơi ta ƀuh. Lu kơ mơ̆ng Đài Á Châu, mơ̆ng Đài Gua, hmâo mơ̆ kơ tơlơi ruă rơwe kơ ană Tây Nguyên ta. Mơnuih Tây Nguyên lĕ pih pang mơnuih đăt prong khua mơduôn ƀing Yuan ñu thâo, ñu iâu mơnuih Tây Nguyên hiền lành nhất. Anŭn ñu lĕ anai, khi Tây Nguyên không còn là nhà, ta ƀuh đặt câu hỏi anŭn rất hay. Bất cứ pô hlơi hmư̆. Mơ̆ng ih hmâo sang ƀuh ih pơrŭng yơh, ƀuh pơur yơh. Anai ñu lĕ ta tui Nguyễn Văn Đài ñu hmâo tuyên bố đối với Tây Nguyên với người Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo thỏa hiệp ôh. Tơ tơlơi anai hăng ană ƀôn sang Tây Nguyên ta pô. Có thể ñu lĕ, lúc đó ñu lĕ không ai cứu vãn được ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi cứu vãn bất cứ pô hlơi čơ ur lĕ. Yua anŭn tơ ta tŭ đặt câu hỏi ră anai. Yua mơ̆ ƀing čar rơngiao ur. Chính thức người dân bản địa hiện tại đang sống, ñu sẽ có một ngày nào đó, ñu sẽ nổi lên đấy yơh. Kể cả người chăn bò, kể cả người rơm rác, đi lượm rác chăng nữa, buộc ngày đó phải nổi lên. Tại vì Tây Nguyên không còn là nhà. Anŭn ñu mơnuih ta lĕ đấu tranh phải hmâo sinh tồn anai yơh. Tơdah hmâo đấu tranh sang ih, ñu ƀu hmâo. Lŏn ala ih ƀu hmâo. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ƀôn sang ră anai, hlơi mă bruă kơ kơna Yuan. Wơ̆t kơ djru kơ ană ƀôn sang. Leh brơi ih thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ anai arăng, ƀu djơ̆ arăng mă sa lŏn anih Dak Lak ôh, ƀu djơ̆ pơtuh pơphao anih Dak Lak ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp ih lăng 2023 anai, có thể pluh 2023, có thể truh akŏ 2024. Leh dơ̆ng Việt Nam không bao giờ tồn tại. Ƀu ka ƀu lĕ trong nước Việt Nam không bao giờ còn tồn tại. Leh dơ̆ng Campuchia với Việt Nam. Hơnai anŭn, kiăng tơblah mơ̆n. Tơdah Hun Sen lĕ, Hun Sen lĕ, hlâo dêh Việt Nam ñu tơblah. Yua kơ ñu kơ̆t ñu blah, ñu kiăng mă kơ lĕ lŏn ƀơi ka hmâo. Anŭn hă ră anai mơi mơ̆ mơdah leh, kơ tơlơi gah Jrai New Free anai lĕ, ih lăng leh, mơi mơdah. Ră anai, mơi phrâo mơdah mơ̆n. Anŭn anai ta ƀuh ră anai Việt Nam hiư̆m pă, Việt Nam chỉ có cơ hội. Ñu ƀu kơ ñu yua, thoát thân đuč, mơ̆ng anai anăp tơ ta ƀuh. Sĭt či ƀu kơ chạy lấy người Yuan lĕ. Snăn tơ ƀuh yơh, kơ anăp anai sĭt tơlơi jing, sĭt tơlơi truh. Anŭn mơi dua mơi dua pŭ đơ̆t lĕ, kơ jing čang bruă. Mơi pô kơtlaih leh, kơ tơlơi sĭt sĭt anŏ Aê Diê tăm pah. Yơh, yơh. Kơ yua sĭt ngă tơlơi Aê Diê tăm pah, kơ lĕ kơ tơlơi Aê Diê. Yua dah, kơnuk kơna cộng sản ñu vi phạm. Yuan ƀu trầm trọng. Tại thì năm 2016, bruă rơnŭk kơ Barack Obama mă bruă Việt Nam vi phạm luật Magnitsky. Sa blư̆ leh. Ti tal dua lŏ mrâo anai. Việt Nam vi phạm ñu pia anŭn ih sa čô linh mục sĕ sĕ đai Á Châu Tự Do. Anŭn Kon Tum, Kon Tum yơh. Kon Tum. Anŭn yơh ñu arăng đưa vào danh sách CPC. Tal klâo, Việt Nam ñu mŭt ngày mùng 1 tháng 1 năm 2023, chính thức ñu mŭt Bảo an Liên Hiệp Quốc với tư cách là không thường trực. Ñu hứa hẹn čih čang bruă kơnuă yơh, ƀiădah sĭt ngă ñu mă hĕ Yuan 28 čô, phung đấu tranh, phung ñu pia tù nhân lương tâm. Sĭt ngă arăng rút khỏi ñu ngày mùng 6 mùng 7, ngày mùng 6 mùng 7 năm 2023, tháng 7 anai, rút khỏi Bảo an Liên Hiệp Quốc. Anŭn tơ ƀuh yơh. Sĭt ngă, msĕ si mơnơ̆ng trŭm hră Aê Diê anŭn. Tơdah hra ƀu ƀăt ôh sĭt ngă, arăng juă čơ̆ng lĕ arăng wai yơh. Snăn, tơlơi anai anŭn, kâo mơi čang nhấn mạnh brơi ayŏng adơi drơi. Brơi cung cấp thông tin. Brơi ñu pia phối hợp lăm čih čang mơi pô. Kơ mơi, lĕ hăng đar mơi mi dih, lăm čih čang drơi jing liên kết, jing sa, đoàn kết. Tơdah drơi mâo đoàn kết, liên kết ôh, tơdah hrơi adai, anăk Đêga, tui mă wĭt lŏn čar, mơ̆ng anŭn ih măt phước. Yuan pia, ih luč yơh, tơlơi kơ ăč mơi ih, tơlơi kơ công lao ih, bloh arăng đánh giá ih sa čô mơnuih dŏ kơ tĭng roh, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu thâo yơh anai, tơlơi soh ñu. Ƀiădah sĭt ngă ñu kuan ƀôn sang drơi ƀuh anai. Ñu lợi dụng hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 ti anŭn tơlơi kơtuh phao kơtuang. Anai hĭn ñu dŏ tuh khan ling ram gang lăm năm tỉnh Tây Nguyên. Sĭt ngă, dêh phiơr, phiơr nanao mơ̆n anŭn. Wĭt nanao lu phiơr phiơr. Lĕ khan bộ đội lu mơ̆n. Sĭt ngă ñu tơlơi ñu mgang mgang. Ñu mgang, tơdah mâo tơlơi blah ngă, ñu djai mbĭt hăng ƀôn sang drơi. Ƀiădah, arăng mâo tơlơi khôn ngoan. Arăng mâo brơi ôh, anăk ƀôn sang drơi djai. Anŭn arăng mă blah ngă ñu sĕ tui si kâo tui lăng tơ si, anŭn ñu pia anŭn hiệp ước hơmơdah anŭn ñu pia anŭn nhân quyền quốc tế ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ anŭn, Ñu blah kơ Kosovo dih. Anŭn đuaĭ ană plơi hloh, ƀôdah ñu quyền ană plơi pă. Tơlơi ñu pia anŭn, či ñu lĕ, či ñu ƀuh phao kơtuang ñu ƀu yua ôh. Tơdah yua phao kơtuang thiệt hại kinh tế anai, thiệt hại mơnuih. Anai ñu pia anŭn mâo blah hăng bằng chính trị, blah hăng tơlơi dŏ ñu pia anŭn hlơi pô soh ñu chịu mă. Ta thâo krăn kơ anăp anai. Việt Nam ñu đầu hàng vô điều kiện, ñu sụp đổ vô điều kiện, ta thâo krăn ôh. Arăng iâu tơ anăp anai. Anai hĭn sĕ si ñu vi phạm anai, ƀu ƀuh leh, ƀu leh lăm anai. Thời Obama, ñu lọt vào ñu pia anŭn arăng brơi ñu, arăng hlăm tơlơi soh ñu arăng kĕp vào anŏ ñu pia ñu vi luật Magnitsky. Leh tal dua, ñu djai linh mục arăng ba ñu dưm ƀơi dăm hră ñu pia tơlơi soh hlăm CPC. Tal klâo, ñu mŭt hăng, ñu pia Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, arăng pơkơbiă ñu tlâo soh. Yua dah lu mta leh ñu vi phạm. Anŭn anai tơ anăp anai arăng iâu ñu nao sĭt ngă. Ih hư̆ ƀuăn ñu, rơ̆ng ƀuăn ñu, tơlơi ƀiă tự do tôn giáo anai dih, ƀiădah ih ƀu thực hành ôh. Sĭt ngă. Blơ̆ anai ih ký hă lu ƀu ký ôh. Ih tuân theo ƀu tuân theo. Ñu tuân theo. Tự do. Ƀu tuân theo ƀu lah. Tơdah ñu tuân theo, mơ̆ng anŭn cơ hội anăk Đêga drơi mâo tơlơi giải phóng, anăk Đêga drơi rŭ mơdơ̆ng, tơlơi jing. Tơdah ñu ƀu ký ôh, arăng srăng dùng biện pháp. Srăng ƀu djơ̆ hă? Yua leh. Yua anŭn mĕt wa ah, ih ƀuh leh kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơ mơi ruă ruai anai, anai hlâo abih mông leh, mơ̆ng mơnit mông mơi ruai dơ̆ng, kơ tơlơi čun kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, thâo pơñen, mrô sa, ta kơsăp kơñăm lăng kơ bruă tơlơi pơhing. Grăp hrơi mông, wơ̆t tơlơi brâo kơ mơi hmư̆, lĕ mơ̆ng kơ tơlơi ngao, wơ̆t anih mơ̆ng Việt Nam, ĭt kơ mơi, Anai mơ̆ thâo kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo răng, lĕ kơ thâo sem grăp anai mơ̆ng ta anăm khui ôh, kơ tơlơi pơhing anai lĕ, yua dah tơlơi truh thŭn blan anai arăng tŭ mă bruă. Anai yơh dêh, bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing.